Ea ekj en de Message nenn go, dan jankat mie een bät äwa Gott to vetalen. Dise Wäakj hab ekj mie stootwies ziemlich schlajcht jefeelt. Un vondoag zemorjes wia et soo oajch, daut wie nich, nä, wisten, ooda ekj wist nich, aus ekj wudd derch de ieeschte Servicio derchrieekjen. Soo, wie muaken reed, doaderch daut jie wudden een elektrischa Prädja haben fa de tweede Servicio. Oba ons Prayer Team kjeem rom mie un bäd fa mie un nu sie ekj hia. Un ekj feel mie gaunz goot. Soo, Gott de Ea doafäa. Ekj wudd froagen, daut jie wada oppstonen fa Gott sien Wuat läsen. Wie stonen wäajen dit Gott sien Wuat. Un wie wellen Respakjt haben fa Gott sien Wuat. Soo horch, waut Gott sajcht, waut onse Tookunft es. Openboarunk 19. Un ekj hieed eene Stemm, soo aus von väle toojlikj schrieen, un soo aus von een grootet, ruschendet Wota, un jewaultje Jewittaschläaj, dee säden: Halleluja! Wiels de aulmajchtja Gott un Har haft daut Rikj enjenomen, dan well wie nu ons freien un froo sennen un am de Ea jäwen, wiels fa daut Laum es de Tiet jekomen, Kjast to moaken. Un siene Brut haft sikj doatoo reed jemoakt. Un ar wort et jejäft, sikj en feinet, reinet Lienzeich to kjleeden. Daut diere Lienzeich steit fa de Heilje äare jerajchte Woakjen. Un de Enjel säd to mie: Schriew: Seelich sent dee, dee to daut Laum sien Kjastmol enjelot sent. Un hee säd to mie: Dit sent woarhauftich Gott siene Wieed. Himmlischa Voda, dankscheen fa dien Wuat. Dankscheen, daut wie dise Tookunft haben, daut wie dise Kjast haben un daut wie ons reed moaken fa de Kjast. Muchst du ons säajnen en Jesus sienen Nomen. Amen. Kjenn jie dol setten. Wie haben en de latste poa Wäakj jerät von Kjast. Woo moak jie reed to Kjast? Wudd veleicht interessaunt sennen, mol een bät eene Unjahoolunk kaun sennen. Woo deed jie daut? Must jie uk noch Bologna Sandwich moaken, ooda woo deed jie daut? Un soo, mie denkjt noch, aus wie ons reed muaken to Kjast, miene Fru un ekj, un musten noch Kuaken backen de latste Wäakj. Un ieescht emol hauden wie Bologna Sandwich, ekj weet nich, jlikj jie Bologna Sandwich? Oba anyway, bruck jie nich beauntwuaden. Oba wie muaken reed to Kjast, un soo daut es waut wie nu doonen. Un Gott sajcht ons, daut doa kjemt een Kjastdach. Un hee sajcht: Seelich sent dee, waut toom Kjastmol enjelot sent. Un doa woa wie aun denkjen, daut wan wie Jesus Christus kjanen, dan sent wie enjelot fa daut Kjastmol. Un soo de junge Maun, dee es bie de Brut äa Hus jewast, 2000 Joa trigj. Un doa wort een Bunt jemoakt. Hee told dän Pries. See drunken Wien. Un dan fua hee nom Voda sien Hus, toom de Städ reed moaken fa de Brut. Oba hee schekjt ons dän Heiljen Jeist aus een Jeschenkj, kjenn wie sajen, toom ons halpen reed woaren fa de Kjast. Un nu lua wie, daut hee woat trigjkomen. Un daut es ons Thema derch dise Rieej Bootschoften. Vondoag well ekj räden aun een Thema, waut ekj noch niemols soo haud en mien Läwen. Un daut es daut Thema von Profezeiunk. Wie wellen no eene Profezeiunk kjikjen, waut ekj jleew, daut es eene von de wundaboaschte Profezeiungen en de gaunze Bibel. Un daut es sea interessaunt, woo Gott em Verut sajcht Dinja, waut doa passieren sellen. Un dise Profezeiunk, dee finj wie en Daniel Kapitel 9. Un von Aunfank en daut Kapitel, doa sajcht et: En daut ieeschte Joa, aus Darius Kjennich wia, sach ekj en onse Bieekja, daut de Har däm Profeet Jeremia jesajcht haud, woo lang Jerusalem venicht lijen wudd. Daut säd doa, daut wudd 70 Joa sennen. Soo Daniel, hee es en Babylon, hee es jefangen jenomen, aus hee een junga Maun wia. Hee es nu aul väle Joa en Babylon. Hee weet daut nu, daut hee haft jeläst en dän Profeet Jeremia, daut de Jefangenschoft wudd 70 Joa sennen. Un soo hee weet, wan hee aun denkjt, woo lang hee doa es, un de Tiet waut vegonen es, daut daut es dicht bie. Daut sajcht en Jeremia, soo steit, Jeremia 25: Dit gaunze Launt woat ladich un vedorwen lijen bliewen fa 70 Joa. Daut es waut Gott jeprofezeit haud. Soo Daniel, hee läst dit. Un hee weet, nu es de Tiet doa. Un dan sajcht et: Soo lang woaren dise Velkja däm babylonischen Kjennich deenen. Nu weet jie, waut interessaunt es, es daut Jeremia un Daniel läwden to deselwje Tiet. Un daut, ekj finj daut interessaunt, daut Daniel, Hee es en Babylon, Jeremia es en Jerusalem, oba hee es en daut Launt jebläwen. Daut es eene lange Jeschicht, woa ekj nich vetalen, oba Jeremia haft jeschräwen, eene Profezeiunk von Gott. Un soo Daniel läst daut un weet daut, daut dit Gott sien Wuat. Daut es mie interessaunt, daut hee aunerkjant daut aul, daut Jeremia sien Schriewen wia Gott sien Wuat. Soo Gott haud jeprofezeit, daut daut wudd 70 Joa sennen, de Jefangenschoft. Nu, daut es eene interessaunte Jeschicht, wuarom 70 Joa, doa woa wie een aundren Dach von räden, oba 70 Joa. Daniel weet, de Tiet es vegonen. Un dan jeit Daniel en Jebäd. Wie woaren daut Jebäd nich äwagonen hia, kjenn jie tus selfst noläsen. Oba hee bät, hee bekjant de Sinden von daut Volkj, siene ieejne Sinden, fa 21 Doag. Un wie doonen hia enne Kjoakj eenjemol 21 Doag von Fausten un Bäden. Wie plonen daut wada no Wienachten to doonen. Oba hee bät fa 21 Doag. Un opp eemol haustich, dan kjemt Gott sien Enjel Gabriel, dee kjemt no Daniel un jeft am eene Profezeiunk, waut sea, sea wundaboa es. Un soo dee Profezeiunk, doa woa wie vondoag een bät no kjikjen. Daut sajcht soo dit, en Daniel 9, Varsch 24, sent dan vea Varsch aum Enj von dit Kapitel, un wie woaren dee äwagonen. Daut sajcht, doa sent 70 Wäakjen von Joaren fa junt un june heilje Staut bestemt. Nu, weet jie, wie räden jeweenlich nich soo von 70 Wäakjen von Joaren, oba wie wudden veleicht maunchmol sajen, eene Wäakj von Doag. Wan du rätst von eene Wäakj von Doag, dan weetst du, daut sent säwen Doag. Wan eene Wäakj es säwen Doag. Un soo wan daut 70 Wäakjen von Joaren. Soo, eene Wäakj von Joaren sent 7 Joa. Un 70 Wäakjen von Joaren, daut sent 70 mol 7. Un soo 70 mol 7 sent 490 Joa. No 490 Joa, sajcht de Enjel to Daniel, sent bestemt fa Israel, hee sajcht fa jun Volkj un fa june heilje Staut, fa Jerusalem. Soo, dit es eene Profezeiunk, waut fa daut jüdische Volkj es. Veleicht denkj wie soo, okay, waut jeit ons daut aun? Ons jeit daut waut aun, wan wie paussen doa äwa däm nenn, woa wie met lota seenen. Oba waut ekj well han, wie sellen, daut wie vestonen, es, daut de Enjel sajcht to Daniel, daut doa sent 490 Joa bestemt fa Israel un fa Jerusalem. Un en dise 400, aum Enj von dise 490 Joa sent doa sas Dinja, waut doa woaren passieren. Hee sajcht soo dit, dan woat daut Äwaträden een Enj haben, un de Sind to Sied jesat sennen, de Schult woat jestrikjt sennen, un een eewjet Jerajcht sennen woat enjefieet woaren, un Visioon un Profezeiunk to vesäajlen, un daut de heilje Tempel fresch enjeweit woat woaren. Soo, de Enjel sajcht to Daniel, daut en dise Tiet, ooda aum Enj von dise Tiet, dan woat Gott dise Dinja doonen met Israel. Un daut es interessaunt om to denkjen, daut Israel, see wieren emma en Äwaträdunk. See deeden emma dän Messias to Sied steeten. See deeden emma Aufjettarie deenen. Daut wia äare jratste Sind em Oole Tastament, daut see emma wada sikj selfst Jetta muaken. Soo de Äwaträdunk, sajcht hee, dit woat opphieren. Hee sajcht, hee woat Sind to Sied schaufen. Hee woat Sind wajchnämen. Ekj woa een bät lota een poa Varsch läsen, wua hee uk von dit rät. Oba de Sind woat wajchjenomen, de Schult woat jestrikjt woaren. Nu, daut rät von Israel. Dit rät nu nich von ons, dit rät von Israel. Dise Dinja woat Gott fa an doonen. Hee woat een eewjet Jerajcht sennen nenbrinjen. Oba dise Dinja woaren nenkomen aum Enj von de 490 Joa. Un dan sajcht hee, daut Profezeiunk woat vesäajelt woaren. Weet jie, Profezeiunk woat aula en Erfellunk gonen. Daut woat aula sien Enj kjrieen. Daut woat aula soo to sajen foadich jemoakt woaren, de Doos woat toojemoakt woaren un toojeschloten, soo to sajen. Oba daut diet doa noch aun, daut woat aula foadich woaren. Un hee sajcht, de heilje Tempel woat enjeweit woaren. Nu, de gaunze Tempeljeschicht, daut es een interessauntet Thema. Ekj räd doa väaje Wäakj aul een bät von, daut Israel, see plonen äa Tempel to buen. Un ekj jleew, derch daut 1000-joasche Rikj, doa woa ekj en twee Sindach wieda von räden, wan wie dan noch hia sent. Oba daut 1000-joasche Rikj, wua Openboarunk von schrift, derch dee Tiet woat Israel äa Tempel han. Oba daut es een Thema fa daut. Oba aulemol, de Tempel woat enjesäajent woaren. Nu, weet jie, wie denkjen soo, okay, ons fält nich een Tempel, wäajen wie sent je derch Jesus jerat un wie sent uk. Dit es eene jüdische Profezeiunk, daut mott wie kloa hoolen. Un soo, dit es waut Gott met an woat doonen. Soo, doa sent sas Dinja, waut Gott met an woat doonen. Äwaträdunk woat een Enj haben, Sind woat to Sied jesat sennen, de Schult woat jestrikjt sennen, Een eewjet Jerajcht sennen woat Gott enfieren, Vision un Profezeiunk woat foadich woaren, un de Tempel woat enjeweit woaren. Dit sent sas Dinja, waut de Enjel to Daniel sajcht, daut en dise Tiet, ooda aum Enj von dise Tiet, woaren dise Dinja enjefieet woaren. Nu, ekj well junt Reema läsen un Hebräa, doa sent een poa Schreftstäden, ekj woa dee hia nich nodachen, oba horcht bloos no waut hee hia sajcht. Paulus schrift hia, Reema 11, Varsch 25: Breeda, ekj well nich, daut jie om dit Jeheemnis nich omweeten. Nu, hee nant daut hia een Jeheemnis. Weet jie, dise gaunze Kjoakjentiet, wua wie nu bennen sent, daut wia een framdet Thema em Oole Testament. Paulus nant daut foaken een Jeheemnis. Soo hee sajcht, daut jie nich om dit Jeheemnis nich omweeten, daut jie nich stolt woaren. Soo hee rät hia to de Heiden, de Heiden kunnen stolt woaren, wan see sent nu doa nenjekomen, wua de Juden wieren, soo to sajen. Soo hee sajcht, daut jie nich stolt woaren. Israel es toom Deel met Blintheit jeschloagen, oba mau soo lang, bat de Velkja en volle Tol nenjegonen sent. Dit es een sea, sea interessauntet Dinkj, daut Gott haft nu en dise Kjoakjentiet, dit es de Heidentiet, dit es de Tiet von de Velkja. Un hee sajcht, de Velkja, äare Tol woat voll woaren, un dan jeit Gott trigj no Israel. Nu horcht, waut hee sajcht. Un dan woat gaunz Israel seelich woaren, soo aus jeschräwen steit: Von Zion woat dee komen, dee an raden woat. Wie läsen hia von dise Dinja, waut hee woat doonen. Soo von Zion woat dee komen, dee an raden woat. Hee woat Jakob siene Gottloosigkeit aun Sied schaufen. Jakob es daut selwje Dinkj aus Israel. Un soo hee woat Jakob siene Gottloosigkeit aun Sied schaufen. Un dit es mien Testament met an, wan ekj met äare Sinden oppriemen woa. Soo Gott sajcht, dit es mien Testament met de Juden, wan ekj äare Sinden woa oppriemen. Von Evangelium ut jeseenen sent see Fiend om junt haulwen, oba von de Wol ut jeseenen sent see beleeft om äaren Vodasch äarhaulwen. Soo wan wie aun daut Evangelium denkjen, de Juden, dee nämen daut nich aun. Un soo see sent fientlich daut Evangelium von Jesus Christus. See nämen Jesus nich aun, em grooten gaunzen, de Juden, see nämen Jesus nich aun. Soo see sent fientlich aun dee Sied, oba hee sajcht, wan wie aun de Wol kjikjen, daut see sent jewält, soo to sajen, dan sent see beleeft om äare Vodasch äarhaulwen. Daut jeit gaunz trigj bie Abraham. Dan sajcht hee, wiels waut Gott jejäft un beroopen haft, jeit nich trigj to nämen. Soo waut Gott vesproaken haft, waut Gott jeprofezeit haft, daut woat Gott nich trigj nämen. Wan et uk maunchmol soo sitt, daut et aula derch. Daut sitt soo, weet jie, ver 2000 Joa wia daut met daut jüdische Volkj gaunz derch. See hauden nich äare Staut, see hauden nich äa Tempel, see hauden nich äa Launt, see wieren vestreit en de Welt, see worden vefolcht. Em Tweeden Weltkjrich 6 Millionen Juden omjebrocht. Un soo, see hauden eene schlemme Tiet. Oba dan en 1948, dan kjrieejen see äa Launt trigj un von doa haft sikj daut wieda vewekjelt. Un von doa luren see no dän Dach, wua see äa Tempel woaren fresch buen. Daut es een sea interessauntet Thema, oba hia, Hebräa 8, Varsch 10 rät daut selwje Dinkj. Hee sajcht, dit es de Bunt, moakj junt daut, dit es de Bunt, dän ekj nohäa met daut Volkj Israel moaken woa, sajcht de Herr. Ekj woa an mien Jesaz en äaren Senn jäwen un woa an daut en daut Hoat nenschriewen un woa äa Gott sennen un see sellen mien Volkj sennen. Nu, see hauden daut Jesaz emma opp äare Toflen un en äare Bieekja. Gott sajcht, ekj woa daut en äa Hoat nenn. Un kjeena saul sien Brooda ooda Näakjsten mea belieren derwen un sajen: Lia däm Herrn kjanen, wiels see woaren mie aula kjanen, vom kjlansten bat dän jratsten. Ekj woa mie äwa an erboarmen un woa äare Sinden vejäwen un nich mea doaraun denkjen. Soo, doa kjemt eene Tiet, wua Gott Israel soo to sajen woat reinjen. Un Israel woat äare Sinden wajchjenomen woaren, äare Äwaträdunk woat aun Sied jeschaufen. See woaren Gott sien Volkj sennen, ooda see sent Gott sien Volkj, oba daut woat noch eemol wada toom Väaschien komen. Un soo de Enjel sajcht to Daniel, daut doa sent 490 Joa bestemt, bat dit passieet. Soo, dise sas Dinja, dee woaren passieren met daut Volkj. Dan sajcht hee wieda, doa sent 70 Wäakj von Joaren, un fa junt, aulsoo 70, daut es 490 Joa. Un soo aus ekj säd, daut meent fa Juden un daut meent fa Jerusalem. Daut es junt un june Staut. Soo, hee rät hia to Daniel aus een Jud. Un dan sajcht hee wieda, pauss noch wieda opp no waut ekj saj. Weet jie, onse Froag es dan, okay, 490 Joa von wua bat wua? Wanea sent dise 490 Joa? Daut es onse Froag. Ooda daut mott wie weeten, wiels aundasch dan halpt ons dit nuscht. Soo, wua sent dee 490 Joa? Soo, hee sajcht, pauss noch wieda opp no daut, waut ekj saj. Soo, hia rät wada de Enjel. Von daut Joa, aulsoo von daut Joa, moakt jie daut, hee jeft eene Tiet aun. Von daut Joa, wua daut Wuat jejäft woat, daut Jerusalem wada saul oppjebut woaren, bat Gott sien enjesaulda Leida kjemt, sent 7 Wäakj von Joaren. Soo de Enjel sajcht to Daniel, daut doa woat een Befäl jejäft woaren, daut Jerusalem saul wada oppjebut. Nu, wie motten hia aun denkjen, daut see wieren en de Jefangenschoft en Babylon. Nu, de Juden wieren nu aul trigjjetrocken, oba Jerusalem wia noch nich oppjebut. Weet jie, see hauden äa Tempel jebut, oba nich de Staut. Un soo de Enjel sajcht, daut doa woat een Befäl jejäft woaren, daut Jerusalem saul oppjebut, un von dee Tiet, daut es wan de Klock aunfangt to talen. Un soo Jerusalem saul oppjebut woaren. Un dan sajcht hee, von doa bat Jesus kjemt, von doa bat de Jesaulwda kjemt, es eene jewesse Tiet. Dan sajcht hee, Jerusalem woat met Gaussen oppjebut woaren un woat runtom eenen Growen haben. Dit woat fa 62 Wäakjen von Joaren sennen un woat eene schwoare Tiet sennen. Soo daut jüdische Volkj, see wieren en Jefangenschoft fa 70 Joa. Un dan kunnen see trigj no Jerusalem un see fungen dän Tempel aun to buen, oba de Staut wia doljebroaken, de Wenj wieren doljebroaken. Un to dee Tiet, eene Staut one eene Waunt haud kjeen Schutz. Un soo, wan wie wudden en Nehemia läsen, Nehemia Kapitel 2, doa kjrieech Nehemia de Norecht, daut Jerusalem es doljebroaken, de Menschen sent doa en jaumalje Tieden un soo wieda. Un soo hee jeit em Jebäd un hee jeit nom Kjennich un dan kjrieech Nehemia dän Befäl, no Jerusalem to reisen. Hee kjrieech Breef von dän Kjennich, hee kjrieech Holt, waut emma aula von dän Kjennich, un dan reist hee no Jerusalem un but Jerusalem wada opp. Un soo jeweenlich woat dit jetalt von dee Tiet von Nehemia Kapitel 2, von doa wieda. Un dan sajcht hee, doa woaren 7 Wäakjen von Joaren, woat daut hia en Jerusalem oppbuen. Oba dan sent doa noch 62 Wäakjen von Joaren. Un dee beid toop, daut sent 69 Wäakjen von Joaren. Nu, de Enjel säd, doa woaren 70 Wäakj sennen. Oba hia sent 69, soo daut woat enjedeelt en dise Tieden. Excuse me, soo 7 Wäakjen von Joaren, daut sent, 7 mol 7 sent 49 Joa, un 62 Wäakjen, daut sent 434, aules toop sent et 69 Wäakjen von Joaren, ooda 483 Joa. Nu, dise Joaren, dee woaren utjeräakjent met de Kalenda to dee Tiet un met de Dinja, waut dan wieren, von ver Christus no Christus un de Joaren, waut doatweschen sent un aul veschiedne Dinja. Oba see haben sikj utjeräakjent, Menschen, waut dise Sort Dinja studieren un uträakjnen, daut et wieren 483 Joa. Un weet jie, von dan, aus et Wuat jejäft woat, daut Jerusalem saul oppjebut woaren, bat 483 Joa foadich wieren, daut wia krakjt dän Dach, waut Jesus en Jerusalem nenrieden deed opp een Burra. Un weet jie, ekj hab dit aul jesajcht, oba de Juden wullen Kjennich haben. De Juden wullen irdischa Kjennich haben. Daut wia äa gaunzet Ziel. De Jinja, Jesus siene Jinja, see wullen irdischa Kjennich haben. See wullen aun siene rajchte un linkje setten. See wullen de hechste Mana sennen en siene Rejierunk. Oba daut haft emma met irdischet Rikjdom to doonen. Daut es nich, waut wie motten kloa hoolen, daut see räden nich von dän Himmel, daut see doa wudden daut hechste sennen. Opp dise Ieed. Jesus wudd en Jerusalem rejieren. Un see wudden siene hechste Mana sennen. Daut es äa Droom, daut es äa Ziel, daut wia äare Profezeiunk. Un soo, daut es, wua see no luren. Un soo dise 483 Joa, dee komen no dän Dach, wua Jesus em Tempel, ooda wua en Jerusalem nenrieden deed, met een Burra, un hee stald sikj väa aus Israel äa Kjennich. Dit es de eensje Dach en Jesus sien gaunzet Läwen, wua hee daut aunneem, daut see am wudden to Kjennich moaken. Weet jie, wan jie de Jeschicht von Jesus läsen, dan finj jie, daut see wullen Jesus to Kjennich moaken, aun een poa Städen. Aus hee de 5000 feeden deed, dan wullen see am to Kjennich moaken. Un opp eene aundre Städ, oba Jesus jinkj emma fuat. Hee leet daut nich. Hee jinkj doa wajch, wiels siene Tiet wia noch nich doa. Oba aun disen Dach, aus dise Saul voll wia, dan reed Jesus en Jerusalem nenn un de Menschen schrieen: "Hosianna, däm Sän Davids." Weet jie, waut see säden es: "Hosianna, däm Kjennich, waut opp David sien Troon woat setten, waut ons woat rejieren." Daut wia äa gaunza Droom. Un Jesus leet an daut schrieen. See spreeden äare Kjleeda, äare Ast opp dän Wajch nopp. Un hee reed doa äwa. Un soo dit wia jeprofezeit en Sacharja 9, Varsch 9, daut dit wudd passieren. Nu, de jüdische Leida, see säden to Jesus: "Moak de Menschen mol stell." Wuarom? Wia daut too lud en Jerusalem? Daut wia nich, wäajen too lud wia. Daut wia, wäajen de jüdische Leida wisten de Profezeiunk. See wisten, waut jeprofezeit wia von dän Messias. Un see wisten, daut dis Jesus, aun wäm see nich jleewden, dee kjeem nu en Jerusalem nenn, soo aus wan hee de Messias wia. Un see wullen daut nich aunnämen, see wullen daut to Sied, see säden to Jesus: "Moak de Menschen mol stell, daut dee nich schrieen doonen." Un dan sajcht Jesus, wan dise woaren opphieren met schrieen, dan woaren de Steena schrieen. Un wan jie noch mol no Israel komen, jie komen doa von Eelboajch rauf, soo no dän Tempel opp to gonen, jie woaren weeten, von waut ekj räd, wan jie doa sent. Soo, jie motten aule han. Un soo, dan nämt jie doa een Steen, stoppt dän en de Fupp, doot dän tus en een Främ nenn. Un dan, wan jie Jast han un see froagen, waut es dee Steen doa? Dan saj jie, daut es eent von de Steena, waut doa nich schrieech dän Dach, aus Jesus em Tempel nenn rieden deed, wäajen de Menschen schrieen. Un soo, dan kjenn jie de gaunze Jeschicht vetalen, kjenn jie zeijen von Jesus. Un soo bloos eene Idee. Oba dise 483 Joa, dee worden dän Dach voll, aus Jesus en Jerusalem nenn rieden deed. Soo, hee sajcht dise twee Dinja. Jerusalem saul oppjebut woaren un sien Enjesolda woat komen. Un daut woat en dit Joa passieren. Un daut es krakjt waut passieed. 100 Prozent, bat opp dän Dach. Un weet jie, wan Gott profezeien deit un Gott jeft eene Tiet, dan kjenn jie junt doaropp veloten. Nu, wie weeten nich krakjt de Tiet, wanea Jesus woat trigjkomen. Oba hee haft maunchmol eene Tiet jeprofezeit. Un daut kjeem emma soo ut. Un soo hee sajcht, von dan, von daut Joa, wan daut Wuat jeft, woat daut Jerusalem saul oppjebut woaren. Un soo de Kjennich Artachsasta en 445 ver Christus, hee jeef dis Befäl, en Nehemia 2 von 1 bat 8 finj jie daut, daut wia no onse Tiet no vondoag, wudd et Moaz de 4., 445 ver Christus sennen jewast. Nu weet jie, see hauden aundre Kalenda, aundre Doag, daut heet dan aundasch. Oba wan wie daut jlikj äwahoolen, dan wudd et aun dis Dach sennen jewast, Moaz de 4. Un soo, Jesus kjemt en Jerusalem, bat Gott sien Jesolda. Un soo, daut woat dise Joaren sennen, oba hia funk et aun. De 4. Moaz, dit Joa, funk daut aun to talen. Un dan sajcht hee wieda, aus hee dicht, ooda dit es en Lukas. Un weet jie, Jesus, dän Dach, waut hee em Tempel nenn rieden deed, dan sajcht hee waut sea Interessauntet. Aus hee dicht bie kjeem, aulsoo dicht bie de Staut Jerusalem, un de Staut sach, hield hee äwa dee. Wuarom road Jesus äwa Jerusalem? Un dan sajcht et, Enwona, un säd: Wan du doch weens nu en disen dienem Dach. Hee sajcht nich, wan jie daut doch erkjant. Weet jie, hee brinjt daut rauf no een Dach. Weet jie, wan Dach daut wia? De Dach, waut de Enjel to Daniel jeprofezeit haud, wan 483 Joa wudd voll sennen. Jesus reed em Tempel nenn, en Jerusalem nenn, un hee jinkj nom Tempel. Oba hee sajcht, nu en disen dienen Dach, krakjt en disen Dach, waut Gott jesajcht wudd passieren. Un daut es, wan et passieed. Un dan, soo en disen Dach, jeseenen hast, waut die Fräd brinjen kaun, nu oba kaust du daut nich seenen. Un soo de Juden neemen et nich aun, see veschmeeten daut. Un Jesus haud jesajcht, daut Jerusalem wudd vestieet woaren, de Tempel wudd vestieet woaren, doa wudd nich een Steen aum aundren bliewen. Un daut es, waut passieed. Oba daut passieed, wäajen de Juden neemen nich äa Messias aun. Dit es een sea interessauntet Dinkj fa mie, daut Jesus kjeem sien Kjennichrikj aunbeeden. Johanes sajcht toom Biespel, daut Himmelrikj, daut es hia. Jesus prädicht un säd, daut Himmelrikj, daut es soo to sajen ver de Däa. Oba de Juden neemen daut nich aun. Un dan wort daut Rikj Gottes, daut Rikj Jesu Christi, daut wort soo to sajen oppjeschowen derch dise Kjoakjentiet, oba daut kjemt trigj doahan. Un wie woaren doa een bät von räden. Oba Jesus kjemt trigj no dise Welt. Hee woat sien Rikj oppstalen. Jesus woat selfst von Jerusalem rejieren, derch daut 1000-joasche Rikj. Daut es veleicht een Dinkj, wua wie nich soo von jelieet haben, oba daut es, waut ekj jleew, wan ekj daut gaunze Bilt bekjikj. Un soo, Jesus, hee kjemt Jerusalem nenn un hee roat äwa de Staut, wäajen hee weet, waut doa woat passieren, wan see et nich aunnämen. Un fa 2000 Joa weet Jesus, woo schrakjlich daut Volkj woat lieden motten, wan see dän Messias nich aunnämen. Oba daut kjemt äwa däm trigj no Enj. Dan sajcht et, no 62 Wäakj von Joaren woat de Enjesolda to Sied jesat woaren un nuscht haben. No dise 62 Wäakj von Joaren, doa mott wie de 7 Wäakj von Joaren bieräakjnen, waut daut diet Jerusalem wada fresch oppbuen. Dan jeft daut 69 Wäakj von Joaren. Un soo hee sajcht, de Messias, dee woat to Sied jesat woaren un nuscht haben. Un soo de Enjel profezeit aul to Daniel, daut de Juden woaren nich aunnämen, de Messias woat to Sied jesat woaren, ooda dee woat doot jemoakt woaren, un hee woat nuscht haben. Nu, wie weeten nich krakjt, waut de Enjel meent met dee woat nuscht haben, oba een poa Mäajlichkjeiten. Eent es, daut Jesus haud nuscht, un soo wiet aus sien Kjennichrikj aunbelangt. Wan de Juden neemen nich aun, un soo hee storf onen Kjennichrikj. Noch een Dinkj, waut wie weeten von Jesus es, daut hee haud bloos noch de Kjleeda opp sien Lief. Un dee worden am noch utjetrocken un utjelost, aus hee doa aum Kjriez henjt. Un soo Jesus storf met nuscht. Hee sajcht opp eene Städ, hee haft nich mol wua hee sienen Kopp kunn hanlajen. Hee wia oam opp dise Welt, hee haud nuscht. Un soo daut kunn daut dieden. Oba ekj perseenlich jleew, daut et dieet dolla doano han, daut hee wudd stoawen onen Kjennichrikj. De Kjennich von Israel storf onen Kjennichrikj, wäajen de Juden daut nich aunneemen. Oba daut kjemt trigj. Un daut woat trigjkomen. Soo aum Moaz de 4., 445 ver Christus, funk dise Klock aun to gonen. Un soo dise Klock, dee jinkj bat 483 Joa gaunz 100 Prozent voll wieren. Aum April de 6., 32 Joa no Christus, dan hilt dise Klock stell. Wäajen de Juden veschmeeten äa Messias. De Juden neemen Jesus nich aun. Un dan wort daut Kjennichrikj soo to sajen to Sied jesat, de Kjoakjentiet kjeem nenn, daut es nu fa 2000 Joa jewast, un wie jleewen, daut kjemt nu toom Enj, daut wie woaren hia wajchjenomen woaren, un dan woat et trigjgonen no daut Rikj. Oba dise Klock, dee woat een Dach wada aunfangen to gonen. Oba nu helt dee stell, wäajen daut Kjennichrikj to Israel, daut es soo to sajen, helt stell nu groots. Soo no 62 Wäakj von Joaren woat de Enjesolda to Sied jesat woaren un nuscht haben. Un daut weet wie passieet. Soo wie weeten, daut de 69 Wäakj von Joaren, dee sent verbie. Dee sent en Erfellunk jegonen. Soo väl weet wie. Doa es noch eene Wäakj jebläwen. Un dee eene Wäakj, daut es wua daut gaunze Thema sikj om dreien deit. Hee sajcht, soo steit, de Staut un de Tempel woaren en de Grunt jebrocht woaren von daut Häa von däm Kjennich. Nu, dit es waut Jesus uk profezeit, daut de Tempel, de Staut, dee wudd venicht woaren, de Juden wudden veschlapt woaren en de Jefangenschoft. Un soo, daut es waut passieet. Soo, wie weeten, dit es en Erfellunk jegonen. Dan sajcht hee, dit woat aule soo bosich komen, soo aus väl, un väl Schoden doonen, aus eene Äwaschwamunk. Nu, eene Äwaschwamunk nemt aules met. Wan een Riefa mol äwaschält, un dee schält hia en Mexiko besondasch, schält daut Wota bosich un daut schält aules rit met. Un daut es een bät waut met de Juden passieet. Daut sajcht, doa woat bat Enj to Kjrich sennen un one Froag väl vedorwen woaren. Un daut es waut dise Welt es jewast. Soo derch dise gaunze Tiet, aus see dän Kjennich to Sied saten, dan wort de Tempel venicht. Jerusalem wort vestieet. De Juden worden veschlapt en de gaunze Welt nenn. Un see sent doa jebläwen, rein gaunz bat de 1948. En dise Staut, Jerusalem, daut jeft kjeene Staut, waut soo väl Kjrich haft jeseenen aus Jerusalem opp dise Welt. Daut es de eensje Staut, waut Gott heilich nant, wäajen daut es siene Staut. Oba daut es uk de eensje Staut, waut emma een Kjrich jehaut haft un vondoag wada haft. Un soo, daut haft doa sea opp, rom Jerusalem un rom Israel, daut gaunze Dinkj. Oba hee rät hia von daut Häa von däm Kjennich. Nu weet jie, wäa daut deed, daut wieren de Reema. De Reema kjeemen met Titus, dee wia de General ooda de Hauptmaun von de Armee, un see kjeemen no Jerusalem, neemen daut aun, no lange Tiet, hungaden de Menschen ut, hungaden de Staut ut, un bloos schrakjelje Tiet. Un soo schlieslich neemen see de Staut aun, see vebrenden dän Tempel, un toom daut Golt doa rut kjrieen, dan wort jieda Steen wieda jemoved. Un daut es waut Jesus säd, waut doa wudd passieren. Un soo dit passieet. Oba dis Kjennich, daut dieet uk han no dän Kjennich, waut doa woat komen. Un soo dise Klock, dee jinkj bat 483 Joa von dise 490. Un nu es de Kjoakjentiet, nu es de Heidentiet. Oba Paulus sajcht, daut de Heidentiet woat voll woaren. Veleicht de näakjste Heid, waut sikj bekjieet, dan es de Saul voll. Un dan sent wie wajch. Ekj weet nich. Wie kjennen nich een Datum saten. Oba ekj jleew, daut es dicht bie. De Heiden äare Tiet. Nu, Jesus säd een äneljet Dinkj. Hee säd daut äwa Jerusalem, daut Jerusalem wudd vestieet woaren un wudd von de Heiden bekloamt woaren, bat dee äare Tiet foadich wia. Un soo, Kjoakjentiet, daut es wua wie nu bennen sent, wie jleewen, daut es aufjerant, wie sent de Heiden, wie sent dee, waut soo to sajen von de Sied sent aunjekomen, oba onse Tiet rant auf. Un dit es wua wie nenkomen. Dise gaunze Profezeiunk, daut es eene jüdische Profezeiunk. Oba du best en de Kjoakjentiet. Un de Kjoakjentiet woat aufrannen. De Heidentiet woat voll woaren. Un dan es et derch. Un soo, wan de Heidentiet aufrant, wan daut voll woat, dan jleew wie, woat Gott de Kjoakj wajchnämen. Un wan de Kjoakj wajchjenomen es, dan kjemt dis Kjennich, dan kjemt de Kjennich, dee wia, waut wie kjanen aus een Antichrist ooda een woara Christ, dee haft veschiedne Nomes en de Bibel. Oba dise Persoon, dee woat komen, dan sajcht, de Kjennich woat met väle Lenda een fausten Bunt moaken fa eene Wäakj von Joaren. Nu, hia es de eene Wäakj von Joaren, waut ons fält. Weet jie, wie haben 483 Joa. Dee sent verbie. Von de Profezeiunk, de Klock es aufjerant. Oba de Klock es stonen jebläwen. Un dee woat een Dach fresch aunfangen to gonen. Un weet jie, wan dis Bunt jemoakt woat, wan dis woara Christ, hee woat een Bunt moaken met väle, sajcht et, dan fangt de Klock wada aun to gonen. Nu, dit es een interessauntet Dinkj. Ekj well junt sajen, waut ekj doavon jleew. Weet jie, veleicht kjan jie dit Bilt, oba dit es een Bilt von Jerusalem, dit es wua de Tempel saul han jestonen. Christen sent sikj nich 100 Prozent eenich äwa daut, oba wie wellen sajen, dit es wua dee stunt. Vondoag es dit Moslem äa Launt. See han äa tweedheilichstet Jebied, steit hia, the Dome of the Rock nanen see dit. Un soo unja dit Jebied, doa sajen see, es de Steen, wua Abraham Isaak opfren deed, dit es de Steen, wua de Tempel stunt. Un soo, dit es wua daut Gaunze om jeit. Un de Uasoak, daut Israel noch nich äa Tempel jebut haft, see sent gaunz reed doafäa. See han aule Meeblen reed, see han de Priesta enjelieet, see han äare Kjleeda, see han roodet Vee, waut see woaren brucken, toom, wan de Tempel mott enjeweit met de Ausch von de roode Koo, daut es jesazlich soo, daut es rein aula foadich. Daut wia mie sea interessaunt, aus wie en Israel wieren, daut een bät äwa to denkjen, to studieren. Un ekj säd junt latst aul, daut wie sagen, ekj hab noch Bilda von dän, dee nanen see Menorah, oba dee säwen Tolchlichta, waut em Tempel wieren un soo wieda. Daut es aula reed. Aules, waut doa fält, es, daut see Frieheit han fa dit bät Launt. Oba wan de Juden dit hia wudden vesprenjen, toom Biespel, dan kunnen see een Dach doonen, un dit mol aula jlikj schuwen met een Kjett un dan äa Tempel doa han buen, un dan wudd de gaunze Welt, un et wudd schrakjlich groote Kjrich jäwen. Un soo dit, om dit gaunze bät jeit et hia. Soo hia es waut ekj jleew, waut doa woat passieren. Dis woara Christ, ooda dee, waut doa woat komen, dis Kjennich, wua doavon rät, dee woat tweschen Israel un de Moslems. Un weet jie, ekj well noch eene Bootschoft, well ekj junt noch de Launtkoat wiesen von Israel un de Lenda doarom. Un weet jie, de Lenda doarom sent onjefäa aule Moslems, sent aule jäajen Israel. Un daut es interessaunt, ekj meen, daut Israel doa blift un daut daut doa nich aul lang vebombt es, daut jleew ekj es bloos Gott siene Haunt. Wan de Lenda doarom sent 100 mol soo groot aus Israel, met eene väl jratre Armee un aules. Oba dis Kjennich, waut doa woat komen, dee jleew ekj, woat een Bunt moaken tweschen de Moslems un Israel, daut see äa Tempel hia kjennen han buen. Un soo, dan sajcht et soo, steit, en de Medd von de Tiet, aulsoo dee woat een Bunt moaken fa eene Wäakj von Joaren, wua wie doaraun denkjen. Soo, en de Medd von de Tiet woat hee daut soo rom brinjen, daut de Opfa un de Gowen em Tempel woaren opphieren. Soo, doa mott een Tempel sennen fa dit. Un soo, ekj jleew, de Tempel woaren see buen. Soo dis Kjennich, dee woat een Bunt moaken fa eene Wäakj, oba en de Medd von de Wäakj, 3,5 Joa onjefäa, dan woat hee dän Bunt bräakjen. Un dan woat hee daut em Tempel opphieren, like, woat met daut Opfa, de Tempel opphieren woaren, un daut aufscheiselje Bilt, waut dän Tempel en Onnieren brinjt, bat Gott sien Jerecht äwa am kjemt. Soo, dis Kjennich, waut doa kjemt, dee woat een Bunt moaken met Israel un de Moslems, daut es waut ekj jleew. Un daut woat de Juden daut Rajcht jäwen, äa Tempel to buen. Oba dan en de Medd von de Wäakj, dan woat disa dän Tempel veonreinjen. Un soo, hee woat de Opfa opphieren, hee woat sien Bilt oppstalen. Wan jie en Openboarunk läsen, dan rät et doavon, daut dee woaren een Bilt oppstalen, daut Bilt, daut woat odmen, daut woat räden. Ekj jleew, daut woat en dän Tempel passieren. Un soo, hee woat sien Bilt oppstalen, hee woat sikj selfst to Gott moaken, un aule Menschen woaren am sellen aunbäden, dee woaren motten een Moltieekjen han, dee woaren disen motten aunbäden, un wäa nich woat, dee woat omjebrocht woaren. Un soo, daut passieet en de Medd von dise 7 Joa. Wan de Bibel nant de latste 3,5 Joa von dise 7 Joa Triebsal, nant de Bibel eene groote Triebsal, ooda eene schrakjelje Tiet. Jesus säd, doa woat soone Tiet sennen, aus nich verhäa, uk nich nohäa, jemols woat sennen. Un soo, daut es waut em Komen es. Un soo 400, ooda 383 Joa, ooda 483 Joa sent vegonen. Doa fält eene Wäakj. Toom daut de Wäakj kaun loosgonen, dan jleew ekj, woat Gott de Kjoakj wajchnämen. De Antichrist woat komen, hee woat dän Bunt moaken, un dise Klock, dee woat wada loosgonen. Un dan woat dit eene Wäakj passieren. Un daut es waut wie kjanen aus de 7 Joa Triebsal. Soo, 490 Joa sent bestemt, 49 sent verbie, 434 sent verbie, ooda en aundre Wieed 483, dee sent passieet. Daut es en Erfellunk jegonen, daut es verbie. Nu es de Kjoakjentiet, nu es de Heidentiet. Oba de Tiet kjemt, wua dise latste Wäakj, wua de Klock noch eemol wada fa 7 Joa woat gonen. Un soo, daut es eene Tiet, wua du nich woascht sennen. Daut es eene Tiet, wua schrakjelje Dinja woaren passieren. Veleicht grulst du die fa daut. Oba weet jie, waut Jesus säd? Hee säd: "Lot junt nich daut Hoat beonruijen. Jleeft aun Gott un jleeft aun mie." Un dan sajcht hee: En mien Voda sien Hus sent väle Woninjen. Wan daut nich soo wia, wudd ekj junt jesajcht han. Ekj go doa han, ekj go aulsoo doa han, junt de Städ reed to moaken. Un wan ekj han go, de Städ fa junt reed to moaken, woa ekj trigjkomen un junt uk doa han nämen, daut jie doa sent, wua ekj sie. Weet jie, Lied, wie sent opp een Wajchselpunkt. Ekj jleew, wie sent opp dän Punkt, wua dit woat äwaducken. Un soo woat daut Enj woat komen. Un de Kjoakj woat wajchjenomen woaren. Un weet jie, daut es interessaunt, Paulus sajcht, daut daut, waut dän Antichrist nu trigjhelt, mott ieescht wajchjenomen. Un ekj jleew, daut es de Heilje Jeist met de Kjoakj toop, oba en Werkjlichkjeit de Heilje Jeist, wiels daut es bloos Gott fähich, Beeset trigj to hoolen. Nu, ekj jleew, onse Jebäda, ons Prädjen, Gott sien Wuat en dise Welt, daut helt jewesse Moten Beeset trigj. Oba toom werkjlich daut Beese trigjhoolen, daut kaun bloos Gott. Oba wan de Heilje Jeist woat rutjenomen, nu, dan meen ekj nich, daut de Heilje Jeist woat nich mea existieren. Wiels hee es Gott un hee es aulawäajen. Oba de Heilje Jeist woat fa de Kjoakj jejäft. Un hee woat uk wada met de Kjoakj veloten, soo to sajen, en dän besondren Senn. Un dan haft de Diewel vollen Tootrit met sien woaren Christ toop, met dän Mensch, waut hee woat fellen, un dee woat von Diewel besäten sennen, un dan woat et sea jaumalik doahan gonen en dise Welt. Oba weetst du waut? Jesus säd: Jleeft aun mie, jleeft aun mien Voda. En mien Voda sien Hus es eene Städ fa junt, un ekj woa trigjkomen, ekj woa junt doa han nämen. Oba weet jie waut, Lied? Daut es eene schrakjlich jefäadelje Tiet, toom one Jesus läwen, vondoag. Wie sent aum Enj. Ekj jleew, de Heiden äa Soul es voll. Doa woat eene Tiet, kjemt Jesus. Un dan fangt dise Klock aun to gonen. Un ekj well nich hia sennen, wan de Klock wada jeit. Un soo dan woat de Klock gonen fa 7 Joa. Un dan woat Israel derch, de Bibel nant daut, daut woat Jakob sien Trubbel sennen. Like, see woaren derch eene groote Vefoljunk gonen, soone Dinja. Oba dan kjemt Jesus trigj opp een Dach un hee woat sien 1000-joaschet Rikj oppstalen. Un hee woat hia rejieren. Oba doa woa wie näakjstet Mol von räden. Oba ekj well die toroden, du kaust vondoag noch Jesus aunnämen. Du brukst die nich grulen fa dise Tiet. Un ekj weet, veleicht grulen Menschen sikj fa dise Tiet. Oba weet jie waut? Jesus haft de Schult betolt. Wie kjennen Jesus aunnämen. Wie läwen vondoag en de Jnodentiet. Un du hast noch Jnod fa die, du hast Vejäwunk fa die. Un du kaust to Jesus jehieren. Un du kaust met am toop hia veloten. Un soo ekj well junt toroden, moakt sure, daut jie Jesus kjanen. Nämt Jesus aun aus jun Erleesa. Because jie wellen nich hia sennen derch dee Tiet. Ekj wensch well nich. Un soo woa wie ons reed moaken, Jesus to bejäajnen. Amen. Ons himlischa Voda, dankscheen fa dien Wuat, dankscheen fa diene Profezeiunk. Un ekj bäd, Herr, daut du ons woascht halpen to vestonen, daut du kjemst trigj, du hast eene Woninj fa ons, un du woascht ons hia rut holen. Oba dise Tiet, waut du jeprofezeit hast, dee woat aufrannen, gaunz bie Enj. Oba dan kjemst du trigj met diene gaunze heilje Staut un du woascht dise Welt rejieren. Un wie danken die doafäa. Amen.